Issittumi annaassiniartartut, tassa Arctic Rideriatip piviusulersaarusia pissangatigisaqasarput pillugu pulaartoqassaagut. Maanilu peqataasut marluk, Mads Lyng Christiansen maani isersimaqatigaara, kiisalu Qaqortuminngaanniit Angutitsiaq Jensen Messengerikkut peqatigaarput. Tamassa. Siullermilli una isiginnaalaaqqaartigu. Aallakaatitassiaq pissanganarluinnartoq. Ilaatigut inuup inuuneranik kinguneqarsinnaasunik annaassiniarnernik imalik. DR1-ip nangeqattaartuliaa malinnaaffigineqarluartartoq pillugu kiisalu nunatsinniit sila allanngorartaqisoq avatangiiseralugu suliaq isiginnaarneqarsinnaalernikuuvoq. Pisartut imaannaanngitsut sullivigalugit inuussutissarsiortut peqatigaagut. Unnuk mannalu peqatigaavut misigisartagaannik, misigissutsit suut nalaattarneraat suleqatigiinnerannik kiisalu qanoq misiginerannik alapernaasilaassallugit Issittumi annaassiniartartut paasisaqarneruffigikkit. Unnuk manna annaassiniarneq pillugu maani peqatigisakka helikopterimit imminnut ningillutik vaajarinnguaq atorlugu suliaqartartut peqatigaakka. Aappaa Qaqortumiippoq, Angutitsiaq Jensen, kiisalu maani isersimaqatiga Mads Lyng Christiansen. Tamassa. Siullermik apererusunnarpoq, Mads, immaqa siullioriaruit. Aallakaatitassiamut Arctic Riderimut peqataalluni. Qanoq ippa? Ja, tassa misigisaq nuanneqaaq, taamatut aallakaatitsiamut ilaasinnaalluni. Nunarput taama saqqummerlugu takutillugu, aamma suliarput aamma saqqummerlugu takutillugu taamatut. Mads, illimmi qanoq ippa taamatut peqataalluni uunga aallakaatitassiamut? Immaqa Angutitsiaq, ja. Angutitsiaq, utoqqatserpunga. Ja, soorunami tassami tulluusimaarnarpoq taavalu paasitikkusullugu aamma ila inuppassuinnalu sarmassuk suliagut oqaraangatta soqutiginarlugu højsoperatøriuvunga. Taava suliagut nalusaraat, qanoq sulerisarnersugut nassuiaruminaattarami taava takutillugu De Arktiske Riderimi una imatut suliaqartarnigut, taava paasineqarluni taavalu qanoq. Tassa taanna sulisarpunga taamatut, taavalu De Arktiske Riderimut ilaalluni nuannerpoq assut aamma imminut takusinnaalluni, suleqatillu takusinnaallugit, inunnullu takutitassianngornera assut nuannersupilussuuvoq. Annaassiniartartuunermi akisussaaffiit suuppat? Angutitsiaq illit. Tassami akisussaaffik tamatta holditut tigusarparput, eqqarsaatigissagaanni annaassiniarneq, sungiusarnerit, taavalu maleruagassat malillugit suliassat ilinniarneri, taavalu helikoptererluni sungiusartuarnissaq, taakku ingerlattarpagut. Mads, illit taanna TV-kkut aallakaatitassiami peqataaneq qanoq isumaqarpa? Suut kingunerai? Tassa kinguneqarsimavaa ukua qanoq sulisarnerluta tassa Angutitsiaq oqarnittut takutillugu. Aamma ingammik una suut amigaatiginerlugit atortussat tungaatigut. Ingammik ukua eqqarsaatigivakka NVG night vision goggles soorlu taartumik isigisaqarsinnaaneq. Taava aamma FLIR, ukua FLIR kamera kissartut takusinnaavaat. Assersuutigalugu inuk tammaruniuk ujaasilluta. Taava pinngortitami isi atuinnarlugit. Takuniarsaralugit ajornartorujussuuvoq. Nalunartupilussuuvoq tassa uku takusinnaallutik, taava uku FLIR kamera atorlugit assut iloqatigiissinnaassagatsigu. Tassa taakku kingunerisimavaat suliat taakkua ingerlannissaat. Angutitsiaq, illit ilassutissaqalaarputit immaqa aamma. Soorunami, qanoq taassuma inuinnaalluni helikopteri isigalugu taanna assersuutigisarpara ajornanngitsuararsuuvoq takuneqarnissarput, kisianni qulaaninngaanniit 500 meteriuppat, 200 meteriuppat immaqalu minneruppat atisat atukkat taavalu nunamut assingusut atisat atorneqaraangasut suna tamarmi takujuminaatsorujunngortarami. Taava iluaqutaassaqaaq assut taakkua night vision goggles taavalu FLIR atuutilerpata. Tassa qujanartupilussuuvoq taakkua tusarluarnermata assut pigilertussaallutik. Inunnik ajornartoortunik ikiuisarneq qanoq ilissinnut tunisisarpa? Tassa assut tunisisaqaaq. Takusinnaallugu qanoq annakkuummertigisarnersugut inuit ikiorneqaraangamik. Aamma qujamasorujussuusarlutik. Taanna misigalugu assut nuannerpoq. Angutitsiaq. Qanoq oqassuunga, assut tulluusimaarnartarpoq taavalu qamuuna assut tunisisarami kialaartumik. Eqqarsaatigiinnarlugu, tassami inuit eqqarsaatiginngikkaluarlugit naatsorsuutiginissaat imatut soorlu nalunngilagut qujamasuttut, nalunngilara qanoruna ilaquttaminnut nalunngisaminnut uteqqittussaasut nalunagit taavalu taanna ila inuuneq toqullu nikingassusaa taanna atorlugu soorlu imaassinnaasoq ajunaarsimasuugaluarpata uagut iliuuseqannginnitsinni immaqaluunniit ingerlaassuseqarnerani imaassinnaasoq angerlarsinnaanngitsoortut kisianni apuulluta uagut ikiuukkaangatta ilaquttatit siorneqqissinnaagaat nalunngisatik. Tulluusimaarnartarpoq qamuuna taavalu qanoq qujamasunnartarpoq takoqqillugit, ja, takutitsivunga, holditut takutitsivugut, qanoq allanngueqataavugut toqummi inuunermillu kinguneqarsinnaasunik. Taanna tulluusimaarnartarpoq. Ja. Una Vaaja atorlugu helikopteriminngaanniit ningittarneq, aamma qummukartarneq. Videoq isiginnaalaassavarput, tassani susoqarnersoq oqaluttuarilaarsinnaagukku Angutitsiaq piareersimaguit una aallartippara. Ja, tassani sungiusarpugut politiit ilanngullutigit. Ingerlattaratsigit taakkua periarfissat tamarmik atorsinnaagaangatsigit, politiit immaqaluunniit Det Arktiske Kommando ilanngalugu sungiusarnerit ingerlakkusuttarpagut. Taava tassani uani sungiusarnitta ilannguarivaat una politiit angallataat qanoq ilanngalutigit sungiusarluta Sisimiut eqqannguani. Tassani sungiusarneqartut ilanngivaat, moving targets taamatut taasarpagut, angallat ingerlaartoq ingiaqatigalugu qanoruna. Præcision atorlugu taavalu. Annaassiniartuunissaq immikkut sungiusangaatsiartarneqarsimassaaq. Tamanna qanoq ingerlasarpa? Aap. Tassa suligaangatta, aamma suliassaqanngikkaangatta, sungiusarniarsarisarpugut. Minnerpaamik sapaatip akunnerani marloriarluta. Taava assigiinngitsumik sungiusartarpugut, ingammik ukua hoisterineq ingerlattarpagut. Taava assigiinngitsunik Tassami setupinik sulisarluta, sanasarluta taakkua sungiusarniarsarisarpagut. Piareersimajuaannarniassagatta arlaannik pisoqassagaluaruni ilaa. Taava ukua pisoqarsinnaasunik tunngaveqartunik sungiusarniarsarisarpagut. Immikkut eqqaamasaqarpisi annaassiniarnissinni ilaanni pisumik? Soorlu uani eqqarsaatigaara ajutuulersut inuit tikillugit annaappasi. Arlaannik immikkut eqqaamasaqarpisi aalajangersimasumik? Tassa uanga aalajangersimasumik taamatut soorunami eqqaamavakka. Kisianni tassa una misigisaq annertunerusumik eqqarsaatigisarpara tassa ikiuisinnaaneq. Assigiinngitsorpassuarnik misigisarnikuuvugut soorlu aamma inuit ajutoorsimasut, inuit tammarsimasut, aamma ajunaarsimasut. Taakku tamaasa aqqutigivagut aamma misiginikuuagut. Soorunami aamma nuannersumik, nuanniitsumik inerneqaraangami aamma attuumanartittarpoq soorlu misigissutsikkut taamatut. Kisianni taava aamma uku eqqarsaatigisartarpagut soorlu nuannersumik inerneqartut taakkua. Tamaasa misigisussaagatsigu assigiinngitsorpassuit. Suna ulorianarnerpaava suliffissinni, Angutitsiaq? Oqaatigiuminaapput taanna kisianni suliagut tamarmik, tassami. Ulorianartuupput kisianni ulorianartuunerit taakkua aporfiginagit suliassagut suliarisarpagut kisianni, qanoq taassavara. Maleruagassat malikkaangatsigit sungiusarnagullu ingerlattuaraangatsigit navianarnera minnerutittarparput. Kisianni, ja, suliagut tamarmik risikoqarput ajunaarnissamik kinguneqarsinnaasut immaqaluunniit timikkut arlaatigulluunniit ajutoorsinnaanermik aamma kinguneqarsinnaasut. Piumassusersi sumit aallaaveqarpa, Maasi? Uanga tassa sulillunga aallartikkamali aamma suliffikoq politiunikuuvunga, annaassiniarnermi suliffeqalinngitsunga suli. Uku inuit ikiorusullugit. Aallaavigalugu suliffik una toqqarnikuuara. Aamma suliffik pissanganartikkakku, kunartikkakku, misigisaq allamik nutaamik misiliilaarniarlunga aamma. Tassa kisianni inuit pinerullugu tassa taanna aallaavigalugu suliffik una nuannarivara. Annaassiniartartuunermut taamatut iserfiginiaraanni misilitsittoqartarsimassaaq, qanoq taanna ingerlasarpa? Tassa misilitsittarneq siullermik aamma, qanoq oqassaanga, qarasamajut testersittarput. Tassa tulluassanerlutit una suliffimmut. Taava aamma ingammik fysisk test, timi piginnaasai. Ja, timi piginnaasai tassa aamma angusisussaagavit. Taakku angusisinnaanngikkuit taakkununnga taava, ja, allatujornaqaaq. Kisianni una pingaarnerutipparput aamma inuttut qanoq innersutit. Inussiarnerpit, tassa suleqatigalutit nuannersuutit. Tassa sapaatip akunnera taassuma marlulluunniit uaguinnaasussaagatta taava qanorluunniit immitsinnut, qanoq oqassaanga. Ajunngitsumik ingerlasussaagatta tassa immitsinnut iluamik pisarluta oqaloqatigiissinnaasarluta tassa taamatut. Taanna aamma assut pingaaruteqarpoq. Angutitsiaq, assilisaqarputit ukua isiginnaalaarlugit oqaluttuarisinnaagukkit, nuannissagaluarpoq, assi siulleq takulaartigu. Sumiuna? Taanna Uummannap eqqaaniusorivara, suliaqarnitta ingerlanerani, eqqaamanngilara annaassiniartarnersugut immaqaluunniit ambulancilernersugut, tassa ambulanceqartaratta aamma, tassa aqqutit ingerlanerani unnuakkut udkaldernitta nalaani assilisannguama ilaa. Assip tullia ingerlaqqiffigaaratsigu. Gruppiuvusi uani helikopterisaani. Yes, tassani Arktisk Kommando umiarsuaq ilagalutigu sungiusareerluta naammassilluta, Arktisk Kommando ilagalutigit imaattoq eqqartuereerluta ingerlaqilerluta assilitittugut. Assip tullia. Kinaana? Tassa suleqatinnguarput, powerupput. Tassa suliaqarnittaasi ilaanni imaattoq. Qanoruna silammut qiviarlunga, tunginnut taamatut sammilluni qiviaqqasutut piukkunnermut. Aap. Taannikkunnikuuara. Assi tullia. Holditut. Aap, assi tulliani. Tulluusimaarpasipputit, susoqarami tassani? Uani sungiusareerluta ukua DR-iminngaanneersut taakkua filmiliortut portrætsinik ukuninnga assinik imaattorserusuttut, assissatsinnik piareersaarusuttut imaluunniit ikkusserusuttut tiguserusuttut taakkua assiliortornikuuaatigut tassani assi taanna ilanngunnikuuara. Suliffissi inuttut qanoq ilissinnut isumaqarpa? Tassa assut pingaaruteqarpoq. Suliartorluni nuannertarami, qilanaartarpunga suliartornissaminnut. Angerlarsimaffiga qimattussaagaluarlugu kisianni nalunnginnakku suliffigisara pingaaruteqartorujussuugami aamma taannartaa assut eqqarsaatigisarpara. Angutitsiaq timikkut isumaliutsikkullu sakkortuumik nalaataqarsimagaangassi arlaatigut ikiorneqartarpisi? Tassa periarfissaavoq, taanna pisarnitsitut brieferneri aallartereeraangassi imaappoq suliassagutta orninnialeraangatsigit brieferneri aallartittarpugut suliarlu ingerlareeraangat debriefertarluta. Tassa imaappoq eqqartueqatigiittarpugut, pisoqareernikunik immaqaluunniit pisoqarsimaneranik taanna misiuani immaqaluunniit ornitarput pillugu. Naammassingaatsigu eqqartueqatigiittarpugut taava periarfissaasarpoq aamma 24/7 sianerfigineqarsinnaasoq imaattoq psykologi. Arlaatigut sakkortuunik nalaataqarsimagaangatta soorunami uummammiorisimagutsigit immaqaluunniit arlaatigut qamaniittuuteqarutta periarfissaavoq psykologi 24/7 ingerlaneranit sianerfigisinnaanissaa taama immitsinnut kaammattoqatigiillaqqittuugatta holditut, taanna atorluartarparput tamatta arlaannik uummammioqarutta iluaagisaqalaarutta immaqaluunniit eqqarsaatigisaqarpallaarutta. Holditut taavalu aamma holdeqatit, suleqatit, kaptajnit, pilotigut taakkua aamma oqaloqatiginissaat periarfissaajuaannarput taama aamma freeraluartulluunniit arlaat suleqatit aamma periarfissaasarput aamma oqaloqatiginissaat. Timikkut sungiusarneq. Qanoq annertutigisariaqarpa taamatut suliffeqarniaraanni? Tassa nalinginnaasumik sungiusartariaqarputit arlaatigut. Nukkassarneq arpalluni immaqaluunniit arlaatigut timersortarluni. Ukua suliagut naapissinnaasavut tassa pingaaruteqarami tassa timikkut formigilluni. Periarfissaqarpugut aamma suligaangatta sungiusarnissatsinnut nukkassarfeqaratta Kangerlussuarmi. Taanna atorluarneqartarpoq. Angutitsiaq, suleqatigiinnersi taakkuullusi qanoq ippa? Allatut oqarsinnaanngilagut tulluusimaarnarpoq, holdimmut taama ilaalluni. Taavalu qanoq oqassuunga, motiverertaratta tamatta immitsinnut, imatut kaammattortaratta immitsinnut tamatta, soorlu angorusutarput tamatta pitsaaninngortikkusutut, ja pitsaareeraluartut suli kisiat sungiusimalluarnerullugit. Tamatta kaammattoqatigiittaratta tassani tulluusimaarnartorujorujussuuvoq tassani holdimiilluni aamma sulilluni taamatut. Ja, tulluusimaarnarpoq. Isiginnaartut ingammik inuusuttut soqutiginnittut imatullu suliaqarusuttut qanoq kaammattorsinnaavisigit, Maasi? Tassa suliaq sakkortusinnaagami uanga neriorsuutigisinnaavara tassa allanut misileqqaarluni. Una eqqarsaatigaara suleqatikka amerlasuut arlaannik suliffikunni misiginikuupput assersuutigalugu. Misilittagaqarnissat. Ja, misilittagaqarnissat. Soorlu qatserisartuunikuupput. Ambulancemi ilaasarnikuupput taava aamma politiinut arlaatigut sulisaqarnikuullutik. Taava taanna aqqutigalugu immaqa soorlu misigissutsikkut ajunngitsunerussaaq suliaq una ingerlatseqqillugu. ingerlateqqinnissaa taamatut misigisaqarnikuuvugut. Tassa imaappoq isumaliutsikkut nukittuujusariaqarpoq. Aap, assut, assut. Aamma nalunngittussaavoq arlaannik nalunartunik suliaqaleraangavit pingaartumik tassa eqqarsarsinnaallutit nalunngillugu qanoq sussanerlutit tassa qarasakkut qanoq oqarsinnaava qerisuunnginnissaq. Ja, qerisuunnginnissaq taannartaa. Taamani aamma sungiusaqattaartarpugut taava ukua suliagut nalunngereerlugu qanoq qissaasiortussaanerluta tassani. Taava inuusulluni una aqqutit ingerlaaffiginiaruniuk tassa taama siunnersuutigisinnaavara taanna aamma sakkutuuninngaanniit immaqa arlaannik misigisaqarnissaq suliaqarnikuulluni. Qujanaq maani peqatigaluta maaneeqatigisinnaagatsigut ajunnginnerpaanissi kissaallusi Angutitsiaq Qaqortumiittoq aammalu Maasi. Qujanarujussuaq. Qujanaq. Qanorooq naariarpat suleqaterput Katrine Arctic Winter Games pillugu kiisalu unnuarissat pillugit pulaartoqarluni eqqartuissapput. Tullianik unnuk manna isiginnaaqqinniariuk, marlunngorpat takussaagut.